Vamos a mostrar cómo se repara un filo de una puerta nueva. Estuvo golpeada acá, es una puerta de una Fiat 1600 Coupé. ¿No era de 125? No, 1600 Coupé. Ah. Esta la vamos a listar primero, sacar el óxido para ver bien a dónde hay que reparar. Siempre hay que sacar bien, la chapa tiene que quedar siempre bien limpia. Entonces la vamos a lijar toda acá. Y hacer un buen laburo. ¿Qué número de lija usás? Ah, una lija media gruesa. Ni muy fina ni muy gruesa. A ver cuál es. Dice ahí. A ver. 180, pa. 180. ¿Vas a usar palancas hoy? Sí, pero tengo que abrir acá primero. Bueno, con este cortafierro, siempre lo más fino posible, para no dañar la puerta, vamos a buscar las puntadas. ¿Dónde están las puntadas? Lo vamos abriendo despacito, ¿eh? ¿Cómo las velas puntadas? Sí, lo que pasa es que prácticamente no está soldado, las puntadas no han funcionado en esta puerta. ¿Ves que esta no hace falta? Sí. Hasta que yo le meto la mano. Mirá, Sí. no están las puntadas. Es una puerta nueva. Y la parte de adentro es mucho más gruesa. Se la vamos abriendo despacito, ¿eh? Despacito. Vamos abriendo acá. Mejor, por un lado mejor. Entonces no tengo que cortar puntadas. Pero acá evidentemente no tiene puntada soldada, ¿ves? Hay que dar la vuelta para verlo de este ángulo. Ahí. Ahora tengo que... Pues está abollado este. Ahora vamos a ver acá. ¿Tenés que qué dijiste? Que no... Acá puede tener... No está soldada. De fábrica. No está soldada, ¿ves? Sí. No tiene puntada. Aparentemente no tiene puntada. No. No tiene puntada. Bueno, por un lado es mejor. Un golpe chiquito pero feo. Ahora vamos a dar vuelta. Ahí está. Ahora vamos a meter... Mira, lo voy a girar por allá. Vamos a meter unas palancas acá a ver qué torsión podemos hacer para ir llevándola despacito. Por eso las herramientas son muy importantes. A ver la palanca. Tenés que mostrar, pa. Bueno, ahora vamos a ver. La palanca, mostrar la palanca. Acá está la palanca. ¿Es de acero? Sí. Ya la fabriqué yo esta palanca.
Tengo un nervio ahí. Y al tener el golpe se hizo una costilla. Entonces le vas pegando a la costilla. Claro, vos haciendo palanca acá, ¿ves? Haces palanca. Y al golpearla viene para acá, baja la chapa. Entonces es como que usar la palanca como si fuera un aguantador. Claro. Ahí más o menos lo vamos llevando. ¿Ves cómo hace fuerza la cabeza? ¿Eh? Mirá, y después tráeme el aguantador. Este es un aguantador uña, ¿ves? Que tiene esta uña para poder meterlo en el filo. Yo lo meto en el filo ahí. Ahí se notó como bajó la hinchazón ahí. Claro, va bajando. Pero acá no sé, acá lo vamos a tener que trabajar hoy. Tengo que ver a ver qué hago acá. Acá lo vamos a tener que trabajar. Si lo tranchás para arriba, No. ¿lo golpeás? No. ¿No? No. Esto es un trabajo de pensar, no de pegarle a cualquier cosa. ¿Te das cuenta? Sí, bueno, pero yo no te dije cualquier cosa, te dije de tranchar No, acá. yo no te digo a vos, yo estoy hablando a la De abajo gente. para Esto arriba. es pensar. Vos me dijiste que siempre se sacan las Bueno, líneas. y sí, por eso es lo que vamos a hacer Y ahora. vos estás haciendo lo que te dije yo, estás tranchando de abajo para arriba. Estás haciendo lo mismo que te dije yo. Pero vos me estás cargando, te estoy explicando cómo sacar Pero el recién te golpe. dije que recién te decía. No te estoy hablando a vos, estoy hablando Ya que sí, pero quieras recién te sacar. dije, hay que tranchar. No, y ahora estás tranchando. ¿Cómo no hay que tranchar? Yo te dije, no, hay que. Bueno, ya está, listo. no me discutas. No importa, ya está. Acuérdate de explicar, pa, es tutorial esto. Bueno, esto se agarra así, Sí. con pinza de presión. Después, ahora agarro otra pinza. De presión. Sí, es como si te gustara arruinar mis tutoriales, pero bueno. ¿Qué se va a hacer, no? Puchito, no hablas. Ahora te estoy explicando, ahora estoy hablando, ¿no? Ahora sí, tiene que hacer eso. Dale, a ver. Dos pincitas Dos para. pinzas de presión. Hasta ahí vamos bien. Ahora vamos a ver cómo pegarle para que salga bien el golpe. Esta punta querés sacar vos, ¿no? Sí, pero esa punta la vamos a calentar. Claro. Porque si no rompe la chapa. Si le pegas sin calentar, ¿no? No, porque si caliento sale más fácil. Entonces ahora vamos a integrar, yo ahora voy a preparar un fierro, ¿eh? Yo tengo un fierro. A ver a dónde le vamos a pegar. Ahí. Preparamos, ¿ves? ¿Cuál es? Ahí tenemos el golpe. Bueno, pero ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? Ahora tenemos que agarrar el pico, porque esto es duro.
Do. Tráeme la francesa que te veo ahora. Pico 2. Ese es el 0, ¿no? Ese es para soldar. 0. ¿Por qué lo cambias al 2? Pues da más calor. Esto se calienta ahí. Ahora vos vas a tener soplete. Te voy a calentar y después me sacás el soplete. Se calienta ahí, a lo lejos. Está el otro aguantador. Ya. Cambié de aguantador porque no tiene tanto filo acá en la curva. Necesito que me ponga la luz. Bueno, no utilizo la luz porque ahí me marca todo. ¿Qué es la luz? Con la luz me marca todo el borro.
Es re duro. Es re duro esta parte. ¿Te das cuenta? Ahí le estamos sacando la línea. Y ahora tengo que calentarla. Y no la puedo sacar. La tengo que calentar. Ahora. Tengo un golpe bravísimo. Está como hundido, ¿no? Sí, ahí. A ver. Ahí. Se quebró la chapa. Sí, no importa, esa no se suelda. Bueno. Ahí está saliendo, me falta acá. Bueno, agarré este fierrito para sacar este golpecito ahí. Pero lo vamos a calentar. Prende el soplete y...
Ahora sí, ¿no? Salió. ¿O no? Pa, ¿querés explicar algo ya? ¿Querés explicar algo del tutorial? Si querés explicar algo del proceso. Y ahora estamos dando la terminación, el golpe salió, ¿ves? Ahora vamos a planchar esos pocitos que está ahí, tratar de sacarlo, con cuidado. Despacito, porque estaba muy estirado esto, y justo en la parte más jodida. Despacito va sacando todos los golpecitos que tiene. ¿Ven? Ahí tiene un pocito. Ahora vamos a meter el aguantador. Ahí está. Quiero de este lado. ¿Ves cómo salió? Estoy repasando ahora los golpes chicos que tiene esto. A ver si se ve con alguno. Los bollitos del costado. Sí, ahora vamos a pegar un tranchazo porque está abajo acá. Y pega un tranchazo de mismo. Ahora sí. Ahora sí, dijo el paisano. Ahora me gusta. Yo ahora con esta punta estoy pegándola en el filo. ¿Ves? Le saco todos los bollitos que tiene, ¿ves? ¿Ves? Ahí con esta puntita. Despacito, lo vas corriendo despacito. ¿Ves? Ahí va saliendo, despacito. ¿Ves cómo sale? ¿Ves? ¿Cómo quedó eso? Después me la agarro de acá atrás. ¿Cómo estamos acá atrás? Y acá atrás lo puedo. No hay que terminar acá.
Bueno, estoy lijando para que brille la chapa Y vea trasluz. y vea el trasluz. Este martillo es para sacar las cosas chiquitas, ¿ves? Todas las puntitas. Sale. Inclusive sirve para planchar acá, ¿eh? Siempre hay que buscar el golpe cuando metes el aguantador. ¿Eh? Hay que buscar el golpe. Ahí tengo el golpe acá, ¿ves? Ahora lo corro más para allá. ¿Eh? Ahí me lo meto más ahí. Tenemos otro martillo que yo lo voy a usar para plantar la línea. Otro martillo. El martillo de pena. Ahí, ¿ves? ¿Ves cómo tengo golpe? Ahí levanté el filo, ¿ves? Ahí lo tengo justo. ¿Ves el filo? Ahí está levantado. Sí. ¿Eh? Lo tenemos que pegar acá, que tenemos un poquito. Ahí está. Algo vamos a hablar. Acordemos que esto es una chapa dura, es una chapa del 20, esto es una chapa de los autos nuevos. Bueno, ahora tenemos que dar vuelta. Sacame la puerta. Ahora vamos a tranchar para cerrar. Levantame la... Juan, ¿no me levanta la puerta? Así salí un poco en la filmación, vení. A ver. De acá. Que no toque eso. Acá un amigo me va a ayudar. Mi hermano Juancito. ¿Qué, una araña esto? Concha, su madre, mira, parecía una araña, boludo. Parecía una araña, boludo. La araña es la que me falta a mí. Hace rato que no viene de araña. Hace rato que no viene de araña.
¿Zafó? Listo, soltalo. Ahora está el otro tema, que esto, cuando nos lo abrimos nosotros, se fue para allá un poco. ¿Ves? La línea acá arriba, entonces ¿qué es lo que se hace? Le vamos a meter un tacazo de acá atrás. Vamos a mostrar una maceta más pesada, tengo otra más pesada. Tengo 3, con esta le vamos a dar un golpe mortal. Bueno, a ver. Ahí está. ¿Bien? Ahí, eso está abierto. Bueno. Ahí. Decime si va, Robert. Sí, un poco, sí. Un poco más. Sí. Este es el golpe mortal. Me gustaría un golpe más. Y uno más también. Le vamos a pegar ahí. ¿La pestaña la unís con las soldadas con autógena después? Vamos a ver qué le hacemos acá porque quiero dejarlo original, ¿viste? Esto, Venía sin puntadas, a menos Sí. que hagas Nick. Nick, digo. no, esto le voy a hacer unas puntadas con el soplete, pero para que se vea como si fuera original. No quiero hacerle agujero acá, porque estropeas esto haciéndole agujero. Entonces ahora yo te voy a enseñar una técnica que tengo para ¿Qué estás buscando? martillo de chapa tenés. ¿Dónde carajo lo dejé el martillo de chapa? El otro martillo me falta. Estaba golpeando recién. Pero bueno, se mete todo. ¿Ves? ¿Cómo queda? Ahora, para que esto arrime bien y vos no lastimes nada, esto para los que quieren aprender un poco. Ahora, ponemos la pinza. Ahí está. Esto lo arrimamos un poquito. Apretamos un poquito ahí, porque está un poquito salido, ¿eh? Ahí. Apretás un poquito. Ahí está. Bien. Ahora le vamos a dar unas puntadas. Vamos a cambiar de pico, vamos a poner pico 0. ¿Te vas, Juan? Sí. ¿Estamos bien? Eso es lo de costado, se hace una aureola. ¿Ves? Una pequeña aureola como si fuera una puntada. Sí, queda bien, ¿eh? Parejito. Claro. Y estás quemando el hilo, mira. Y bueno, no Y pasa nada. se tenía que quemar el hilo. No pasa nada, no pasa nada. Yo lo Jalo, quemo. jalo, pero tira el humo ese. Y si lo quiero quemar a la mierda, esto. Ahora vamos a dar otra puntada allá.
¿Ves cómo queda? Tiene que quedar, hoy no me acuerdo cómo estaba originalmente, así con... Tiene una luz. ¿Es normal? No, no, eso es para los planchos. Sí. Ah, está Una bien. pequeña abertura, porque acá le han fallado las puntadas. Y ahí está la puntada, ¿ves? Pero le han fallado. A ver. Listo. Estoy con esta palanca para sacar este bollo. Tengo acá. Y vamos a ver la terminación, ¿ves? Cómo levanta. Esto se hace así. Se levanta con la palanca. No debe estar el martillo. Con el martillo. Y se va donde está levantado para mandar la chapa para acá. Está hinchado, acá está abajo. También se le pega el filo para allá. ¿Para qué eso? Porque ayuda a que el bollo se levante. Ve que se levantó, ahora está un poquito, mucho menos. Está. Sí. Entonces, No, se te corrió, estaba por acá y se fue para allá. No, todo el bollo estaba acá. Yo lo levanté, ahora Claro. tengo que levantar un poquito más. Pero es una chapa dura esto no es una chapa. ¿Ves? Sí. Con la luz lo voy levantando, ¿ves? Tenés que ir buscando. ¿Dónde está? Ahora. Tengo que hacer una ventosa acá. ¿Otra? Me parece que no. Y vamos a hacer una. A ver.
Pongo el trapo mojado porque tengo que hacer una soldadura para que no se me hinche la puerta. No estaba rajado ahí. Sí, estaba rajado ahí. Te falta un poquito más abajo y ya está. Ahí, no está, pero bueno. Ahí sí. Ahí. ¿Eso qué mierda está ahí? Bueno, ahora le vamos a pasar a Lina para darle la terminación final. Bueno, esta es la multipop. Yo la uso para estas cosas, no la uso para planchar. La uso para esto. Para estos pocitos que está ahí, este pocito ahí. Lo que marca en oscuro son los pozos. Sí, la lima marca todo. Entonces, o para sacar algún bollo chiquito en algún lugar, en vez de cortar, se usa esta máquina. Pero si no, no la uso yo. Ahí lo sacó el bollo, ¿eh? Bueno, acá pues exagerar, pues esto ya es... Ah, Esto es, me decís, bueno, lo hago porque me gusta hacerlo así. Vení, después.
Cuando el disco se va gastando, yo lo voy cortando en punta, entonces para hacer todas estas partes, las mismas puntas me lo va limpiando. Por eso esto se me ocurrió a mí, cortarlo en punta. ¿Ve que está gastado ahí? Entonces vas utilizando el disco, ¿te das cuenta? Hasta el final. Esto lo puedo usar un poco más. Si no, tenés que tirar el disco a la mierda. Llévame la máquina ahí. ¿Cómo hace? ¿Cómo va? ¿Ya está?